titiang. Pinaka kaparekan sareng belin titiang, sampun nyantos ri, sampun. Durus, Ratu. Raos ida ni kéngkén cara gedah kaplingan di batu. Kéngkén tu. Cek yang manis raos ida ni. Aja. Lagi cerakan ku kita makan. Yang Ratu. Ayo kita makan. Lampah ingsun kaya. Duh, kapan titiang tuna siaga ngiring ati sapamargan duwé. Titiang setata arep ring inggih Ratu, Ratu. Lah, ya cerakan ku kita makan. Ayo kita tunaning pariak. Duh, kapan yang tuna pariak kemiring? Paluh Ratu. Yan koning samangkana lah kenak pada kawingking kalakan. Nggih. Nah, Paman, ada tadi paling benar, nah, Paman. Yén adi sapunika del pawacana duwé, terus pamarga titiang kaki ngiring kadi pamargan. Dan makanya anak tuh berapa. Terus, terus, ada kaya. Ida kanti sikian titiang sareng kalih kasarengin atin titiang. Kapedek kanti ring ajeng Palungguh Ratu. Menawi Ratu wénten daging. Nah, kawecanane terus. Durus kawecana sayuwakti kadi aturane titiang menawi wénten kuat wecanan kuwi. Durus kawecana. Cilaka satepung pinarayuta tan salah den kang ngiring, Paman. Paman, Paman, parekan telah ajakan. Kanti rasa cara tepuk mangkebet. Wah, atur Paman. Sing ada beli, aduh. Oh. Madep ingsun marikanang Kediri Raja maka para patih manca kang pinarak. Kawéntenan Palungguh Gusti Patih Manca niki dados para patih tapéng wica niki di jagat. Ngameng-ngameng jagat ini di Kediri. Nah. Samakana kasidan akena maria kena ikanang bumi lamakana sida Rakayu Kerta Rakarya. Sing kadelin yen mula tugas dané inggih ya saran. Oh. Pangane madan jagat, nemu ne madan rahayu, nemu ne madan kasukertan. Kasukertan. Ya. Mangkana juga lamakana satirut lawan titah sira Sri Narendra Narendra. Ane men besik. Mapan ada ane madan ada. Kengken ja carane banyak pang sepinul kengken. Pang sing kanti atau pinjau. Pang sing kanti atau lempas. Sakéwala. Dados mutios tato dana aku ini. Angen-angen ingsun risandakalan sira Diah Ratna Mangalih jeneng parikanang Kediri. Kesupane. Ida Diah Ratna Mangalih. Kawénten riki niki. Sampun apik. Para watek kanang wadua bersama tansah tinut. Lawan titah Sri Narendra lamakana sida. Pangambil kuasa sira Diah Ratna Mangalih maka parameswari. Orti ring apa? Oh, di masyarakat. Sekad ida sesuun ngambil. Ida Diah Ratna Mangalih, jak bekerja masyarakat. Mriki kaki sapunika. Ngiring mitanian ingsun kayu mangku. Matur ingkang pakaman-pakaman maksud Gusti. Mangkin kaki, inggih, Gusti Patih. Sané mangkin kaki waliang, ya, Ratu. Itu nyangkep itu sané tugas paruman. Kaya teki kriyana mati kanthi rupa kekap Sri Narendra. Hah? Mani manungguh Gusti. Kengken jedel, mawa cana titah itu anak agung ngawurat ini di Kediri. Ah. Ida apa dandané pinaka pepatih. Kengken ja keputus di ditu ada bedur. Bawa terus kalah. Oh, rezeki. Oh. Atangian kok kita kalah kata pun dapat ingsun untuk aneng karang kabupaten bangsa, oh, ya, sira. Duh, kapan titiang kula siaga? Yén sampun titiang ngiring Gusti Patih, jadi titiang kula tak kata ngiring. Enak pada kawin. Terus. Dadi rumaksan sampun prapti ane karang kapetrian. Oh, menawi sampun dadi lalu. Ngiring anak kita. Sret, sret. Kan, kita lurus lagi. Lurus, lurus. Kawané beli. Genah anak istri pasti haru, pasti mie. Mie. Sing cara bok beli ngas kawané.